ຄື ຫຼັງແລກເນາະ ຈະໃສ່ໄລ່ຕົວມືໄປເລີຍ ມັນຊ່ອງເນາະ ໄປຢ່າມັນຊ່ອງເນາະ. Kuv pom lawv cov laj huam, laj huam no tab sis mas tas kuv laj huam no tsis nce huam na yom. Lawv nej laj huam koj zoo nkaus koj qhaub huam kawg thiab, cas zoo nkaus kuv laj huam tsis qhaub huam li. Koj yog kuv tus muaj coj nqi thiab yom. Nqi no no phooj ywg. Tab sis tsis sib hais lus li pob, tsis pab pab tau li na. Rau qhov nws los nws tsis pab pab tau yom, vim kuv kuj tsis pab pab tau thiab yom. Yus ces tsis keej ces pais lub tej qhov chaw tsis muaj neeg xwb yom. Hnab peb. Ua, tus neeg sib koom ntawd xwb as. Tsis muaj phom, sib fam mas ua ntej. Sib fam mas, fam mas, fam mas. Kuv tus phaj no sib tua no thiab yom. Kuv tus phaj no keej kawg thiab os. Nyuam qhuav pom sib tua ces tos nco pais txog lawm twb tuag thiab yom. Ne, kuv twb hais lawm, kuv nyuam qhuav pom sib tua xwb pais txog koj pais kev xauv lawm xwb yom. Ho yus ces sawv tib tug ntse ntsees no xwb, pais qhov tsis muaj neeg thiab yus yom. Pais qhov neeg thiab los tsis txog nkaus xwb na. Yus pais qhov neeg thiab los tsis txog xwb. Nws qeeb luaj yom. Tam sim no nws qeeb dhau lawm. Qhov kuv tsis khiav no vim tias nws qeeb dhau yom. 12 lub no ntxiv. Lawv tseem khiav ceev saib yus thiab as, lawv yus qab tab sis ceev ceev luaj li. Tsis paub saib kuv pais pawj lub koom ntej thiab yom, kav liam. Cia tus pawj, ui, ntshai tuag tiag. Laj huam, laj huam, laj huam, ua, twb laj huam, tsis laj huam li a. Ui, kuv tau tuag kiag qhov nej pom no yom, xyov kuv yog phwj yom. Tsis ua cas. Tuag ces peb laib saib lawm xwb lauj. Phwj no yeej keej kawg. Cia seb nws pais tua ob tug pem os. Tej zaum nyaj nws yuav mus tua ob tug pem thiab yom. Mas xyov yawg khiav lawm xwb thiab yom, kuj paub tsis tau yom. Next ces khab li khab xwb na. Ok, kuv rov qab los dua lawm yom. Tab sis kuv tsis nqis qhov qub. Ob yawg puas tas pais qhov twg lawm? Tej zaum lawv nce pem ntag yom. Nqis hauv no xwb, nqis hauv no xwb. Nws qhab luaj a. Zoo nkaus nws 30 xwb yom, 30 40 xwb tab sis nws tas nws qhab luaj li. Kuv tau laib kuv dab phom dua yom. Ui, haj cas tseem muaj khoom zoo kawg thiab na. Ui, neeg nyob qhov twg a? Ua,